हमारे मुल्क में एक इनकलाब आने वाली है। लोग बहुत नाराज हैं, लोग इसी वडेरे सिस्टम के साथ फेड अप हैं। लोग ये नहीं चाहते हैं, फ्यूडलिज्म, सरमायादार, ये चीजें नहीं चाहते हैं। We need radical reforms, but our politicians will not give us radical reforms because we have spent the last 75 years dancing between feudalism and capitalism. There is no space for social reform. Yes, in terms of the lands that we have, तकरीबन सारे तो डूब चुके हैं और हमारे हारी के घर भी गिरे हुए हैं।